omokonyi bw'omugambi bwe sublocation ya Charachani eyogotoka ase location ya Kera imeye wadi ya Bogichora ase elieta Madam Eunice Buma nigo abagakorangeria barasa y'abangina kurwa ase sublocation eyo elio ogokwanira na kuinyorania emeremo y'abakungu ase chinka okwana chinga kiche barase eyo nigo bono omugambi oyoiga abagakubasemia abangina gotene na bokonkuru ase chinka chiabo eligwetanga na kuonererwa kwa bana bake elikoene kibuna ebikole binga bunebyo byokuonererwa kwa bana abanyaruka nabo igo obonererwa basubati mbere kogandara koene kiwa ase chiamate Fatgad Gisemba nero twalenirie orbotiuru Puna inchira eyemo yokoreta ubusira naboigo omorembe asichiamate nigo omokonyi bw'omugambi bwe sublocation ya Charachani ime ya Kera location aserieta Eunice Buma nigo arankeirie ebarasa y'abangina be sublocation yaye eryogokwanira emiremo y'omukungu ase eamate tokwanira abana baito torigyo bakonye Kera barabake ntoko bakonya tutasaidia watoto wetu. Kwa hivyo kisasi chetu kitaendelea kuangamia kwa sababu yetu kina mama. Nduata bunga makungu na bengenjo sana. Nduata bunga makungu na bago sadia nyomba osaye agache. Bono tuwasadia bana baito ntutwe kabanyene. Igo mukutano twarangira ni arere baraze y'abakungu etabwati basacha. Ingeringa kotoko rwato manyero yo mukungu ase community ase family yao. Abakungu torenza. Ukonyu toramaru. Mwarete raibu abana baino mwarete raibu abaibori baino mwarete raibu ekenyoro amaruta bwati amasikani igo konyu kugunza abujinzana konjiko kori Okwana kurase kenyoro kya Bonyunyu ime ye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango nigo omugambi oyoiga ababoriria abangina abaiga koba omustari obosyo ase okwegerera obwene bw'abana bake eryo gotanga ebikorwa byokubatachira inse egento gekwirira obogima bwabo gusareka. Yani watoto wanateseka si mfulana si msichana development iko nandere nyomba y'abantu batari yokoraki batari gokwana ngonda tuko basaba toko ruwa rero toba abantu bachenjeti onyo mwana obeire divided kura ndaba dinga nyome ko bune karti yakoreki tibya bune ko mwana abe safe iwe ni mtoto mvulana iwe ni mtoto msichana gender based violence yani umusacho uko ita kwagenda wasuka ko ikaseino nando ko bwate watebi sweetheart wana nimeokoka anakurudisha nandika ko ikinyomba nando chako koreki ochaka kogoita wana finally kwanyora bantu bakure ndake toko batebi onye marriage teri ko koregasi ko konyora ko test ko konyora kumekuwa kugumu ukipata ni moto ukipata chuma kimewaka moto kiwekelee chini usonge kando Maiga yobosemio boiga nigo abangina baigana barabwo bakwanire ajaiga enchira barachie ochirenda chiamate chiabo iya toesege toinga omokungu no mosacha goika toigwana na ase nkana ase nyomba kara toigwananira ase nkana ase nyomba toteberera ni buya naende omobere bwo omokungu no mobere bwo mosacha encherende igoro yomo tonyare ko batokoigwanana bono mata iga emechando ne menge twanyora no ene yobutaka obutaka oboiga tutai tutonyora abantu batosemi ngana kitokora Cerebral Alliance yegera tokore nancha samarie tango rukumama Ivani oseri ugari enyangi naintu mugambi okorire buyo turangeire twanyorira obosemi bwa nyomba twatebi guchiange echichito echirie elie ntanganya matukare ngokobeka kwaye tuguta techa gokoreta ruburwaire nainde gento kende muno kwarigani omugako kwa murugero obokima bori boyete obokima bori boyete tarikeni Ingo reporter Getembe koroiga Bonyunyu eje gotoka imeye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango County ya Nyamira Nche Fatgad Gisemba